darkness, my old friend. Hello, darkness, my old friend. Hello, darkness, my old friend. I come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seed while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Tikilluaritsi. Hell yeah. Ja. Ja. Massakkumuugallartoq Ghost Trackers kingulliugallaq. Kingulliugallaq. Takutilerparput. Suu. Allanik misilittaaqqaalaariarluta uterfigeqqikkumaarpagut. Naluara oqaatigeqqusaaneriga una. Kisianni KNR-ikkumi filmilioramik aliortulu. KNR-ikoq, naluara nalunnginnerusoq sumiinnersoq, taanna nuiffiup eqqaaniittup pikani ikuallannikoq. Tassani filmiliornissatsinnut piareersalikutsoorluta. Allaffiginikuugakkit piginnittut, oqaatigivallaarnianngilara kinaanersoq. Kisianni allaffigakkit oqarlunga, hej, filmiliorsinnaavagut tassani. Ajorinngilaat. Taava imaappunga, okay, taava qanoq isissaagut. Akivoq, ajunngilaq, I bryder bare ind. Imatut paasissallugu isiginnassaagunngooq sequtseriinnarluta. Taava imaallunga, okay. Taavami aniguttama matoortiteqqiinnassavarpugut. Ja. All right. Ajunngilarmi. Una e-maili toqqulerpara. Arlaat apereriasaassaguni, arlaat immaqa politiilluunniit aggeriasaassappat aperalutik. Hej, suisi taamaalioqqusaanngilasi, parnaarussaalerpasi. Taamaalinnginniassammat. Suu. Piareersimalluta uunga imaalinissatsinnut nueriasaassappat politiit. KNR-iminngaanneerpugut. Suu taamaanniarluta. Akivoq. God idé. Nalunngikkukku kinaanerlutik illit. Qujanarujussuaq tassaniissinnaagatta. Suu. Kisianni nuannisaqaagut. Imaluunniit aliortuukkut nuannisaqaat. Suu, uagut. Assorujussuaq. Spimmelscamperpugut. Naa, illersuuteqarpugut kisianni. Illersuuteqarpugut. Kisianni, hej. Sakkortoorujussuuvoq una aamma filmiliorput. Nassaallattarpugut assigiinngitsorpassuarnik. Imaluunniit aliortukkut nassaallattarpugut assigiinngitsorpassuit. Tupinnalaarsinnaasut. Suu. Isiginnaarluarisi. Isiginnaarluarisi. A random girl. Ghost Trackersimut tikilluaritsi. Episode 4. Aliortukkat ilumoorunarput. Joo! Qangalu pertinniarsaralutit! Kiisamersuaq! Joo! Orto. Taanna atuaqatikorsuaq Simon, uunga imaattoq. Oh, ilumoonngillat in your face! Orto. In your face! Orto. Orto. Okay. Nå, ukua tamarmik katillugit katinnikuusagut filmiliukkat taakkua katersoqqittariaqarpakka. Kukkusumik-una apersorsimasunga, imatut apererujoorsimavunga, aliortukkat ilumoorpaat. Aali aperisussaasimasunga, sooruna aliortugaqartoq. Kisianni tassa aamma ila aliortukkat uagutsitulli ineriartortaramik. Suu. Taava soorlu immaqa takunikuusimassavarsi, immaqa atortarparsi Snapchat, taanna logoarartaa imaattoq, aliortugaarakasi imaattuuvoq. Ja, tassa taanna aallaqqaammut sannikuuaat aliortukkanik oqaluussiniarluni kisianni massakkut allatorujussuaq atortarpaat. Suu. Imaattoq, immaqa taaneqartarpoq ghosting. Allaqatigeriarlugit tammariasaarluni. Suu, tassa taanna misissornikuuarput, suu, misissornikuuarput kisianni, suu, taanna ingerlateqqikkallanngillarput. Kisianni ukua aliortukkat uloqqaanerulaat misissortaratsigit. Taamaammat nassaaratta imaattoq KNR-ikkumi. Naluara takunikuunersi taamani isiginnaagassiaq atilik suffaappalaartoq. Don't want we want woo woo want. assigiinngitsorpassuupput isiginnaagassiat tassani. Tassaneqqissaaq aliortuinnaavipput tassani. Aliortuinnaavillutik. Taava iluatsinnikuuarput Suffaa Palaartumi original member, Ane Marie Ottosen, naatsumik taallugu Aamu. Apersulaarniartigu, aggilerput maannakkut. Let's go. Let's go. Hallo Aamu. Tikilluarit, qujanaq aggersinnaagavit. Illillu. Yes. Yes, tassa apererusullutit una. KNR-ikkumi aliortorsuartarnikuuvusi. Aamma qassissaa toqususi takunikuugassi. Qanoruna suli uumasusi? Ila, aamma aliortukkut suminngaanneerpat. Paasinikuuisigit? Upperigassigit. Tassa takunikuuagut sanaasi. Attulaannga, attulaannga. Uumavunga. Filmiliunnartartugununa. Ilumunngillat. Nalunngilisiuk Pipaluk ersigalugit nammineq filmiliariinnartarnikuugai? Ja, ja. Ilumuunngillat. Naluara suna oqaluuserinerlugu. Ilumoorput. Ilumoorput. Kakkaak. Upperisaqanngippoq. Upperisaqanngis-. Aa, namminermi pisuuvoq. Namminermi pisuuvoq. Uagut misigisaqareerpugut. Uagut misigisaqareerpugut, allanngortinnissinnaanngilarput taanna. Tassa taama, kisianni taamaammat ila tullissaani sumukarfissatsinnut. KNR-ikumut. KNR-ikumut. Let's go. Let's go. Tassa aana takusinnaasarsi maskit dragtikujuit assigiinngitsut, ekstranik nassarpugut, ortumuna random girl ujaraa. Ajunngilaq, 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 aniat. Ajunngilaq, ai, ai. Yes. Wow. Wow. Qanorsuarluunniit maani takusoqarnikuuvoq. Taanna Maria upperinngippaa maani qanorsuaq takusoqarnikuuvoq. Suu, hov. Oh. Soorunami. Immaqa taakkua meeqqat sumut tamaanga iliornikkulli. Aliortortuaannarsuuvoq, immaqaliaasiit inaanut iliorassaruttoriguit. Ila, misilitsigu, siuniaruk. Siu. Immaqa maaniippoq arlaannik. Kakkaak. Immaqa suli tipippoq. Takuuk, qanorsuarluunniit ikiorfissarsiorpunga. Suu. Aa, ni. Tassani immaqa saanini ujarliiseriarpugut, illit appaatigujuk. Ila. Nassaariasaaqinaavit? Ja. Ja. Aa! Arthur! Aa? Anna! Isuutappoq, soormi isuutattoq. Uha. Tassa paariniaruk. Oh my God. Maani laartama. Asiki. Immaqaliaasiit maani KNR-imi piginnittukkut. Taava. Aa. Aa. Aa, soqartasinngilaq. Ingerlaqqissaagut. Aa. Nipaarsaalaaruk! Oh my God! Ilinnut tunnganngilaq una nipangerit. Akissarsiutigaat. Nipangerit. Aana takuuk! Aa. Oqaluuserisara taanna imaattoq, Suffaa Palaartuminngaanneersoq assi. Aana naata. Aa, ila. Aa, naataanngilaq. Kalaallimmi tamarmik assigiinngitsut. Suu. Nassiunigalusi manna igalaamiinnaavoq. Oh my God. Inuk meeqqat tamaaniittarput ulorianaq. Sunaana. Oh, shit. Isumaqarlunga unngaanniit killittoq. Naluara nalunnginnerussi kisianni taamani imaattoqarnikuuvoq. Fanciatmi Focus Series. Taakkua torrassuataartut pilersuutaat. Saqqinikuunngilakkit suminngaanneernersut kisianni maaniiguussanaavi. So, nipangeraq. Oj! Saaneq! Saaneq! Suu. Naa. Naa. Saaneq. Uanga tamaani. Aana, maaniiva. Tassami, tututututu. Orpimikkianak! Ii. Nillertissuarput manna. Oh my God. Shit! Kiinaagunarpoq. Ai. Tror jeg. Det kunne jeg. Sunaana. Hallo? Naa, maqaana. Maqaana uanga tupaannartoq. Tarrarsuuta. Suu. Ai. Illertip malugaassiuk. Illertissuarpoq. Inaavit! Uanga qamungalerpunga. Ha? Qamungalerpunga. Massakkut. Massakkut. Okay. Aap. Okay. Ali, soqarunarpoq maani aamma. Ana! Immaqa aqimmi nerisassaata inississimagaluarpat. Marfik! Marfik! Yes, yay! Success! Alright, takuliippugut. Ja, takuliuk. Puha. Aamma alakkaasa. Aku. Ali! Nassaaraakka! Sumiiffia! Sunaana! Naa. Aana takuuk. Oh my God! Tassa! Kuannaal piginnittukkua. Ha? Taannaasimassaaq oqarfaqamaankuusoq. Ha. Ila. Ila. Oh. Taava qanoq? Taakku random girl tummarpaas. Aa, motherfucker! Ai, tummaannagu! Pearit! Tiaulu. Nipangerit! Taamaanna ajorput. Okay. Ilissu. Ilissu. Assaappaamigo. Immaqa ujartariaqarpoq. Ikku alakkartiginnakku aamma. Ai. Taama alakkarti. Tappavunga ilinnut. Ai. Ilinnut. Okay. Ilinnut. Tassa takuuk. Ukiut 500 sinnerlugit maani tassa sananeqartoq KNR-i. Sequt takusimavoq, takusinnaavarsi. Tassami tupinnanngilaq ukiut 500-orsiit sequtserniarsariinnaavikkami. Ila. Kisianni naluara kina aataakasaanersoq. Aamma naaputsiaq. Ja. Oh! Oh my God! Iterfilussuaq! Arta! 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 Alai! Alai! Iterfilussuaq nassaarama! Aa, maassangajaassaassutsittus matu matussoraangaja. Aa. Amarmi. Aana iterfilussuaq. Aa. Assaammi qaatigaarpara taava. Aa, sumissuaq. Aa. Takuuk qanorsuarluunniit maani aliortortarput. Ulikkaalaarput. Ai! Aingaassaq! Ana. Oh. Arta! Arta! Assanassagara! Una ajorteqattaarami illit aallilaarit, qullumi, batteriinut nutaamik. Takanunga aallupallaannassaatit imaattoq, Ghost Trackersi imaattoq biilianiippoq batteriinut nutaaq. Uagut una iliartoqallassavarput. Ila, okay. Naamiunngitsoq aappi. Go. Taanna, takusinnaavara taanna. Okay. Okay. Immaqaakku taakku meeqqat suliinnartarsuit, ha? Ila. Susoqassagaluarami. Ha? Susoqassagaluarami. Ila, assut, naluara. I'm a clown, so it comes naturally. Ah, tikillugu, hey, hey. Ghost Trackers qanoq ippa? Ja. Ja, ila. Suu, qorsussuarmi ersinannginnerularput taakaniikkatta. Really? Kisianni, ja, kisianni appaatigut qanormaanna, sukujuppassuit soorlu aqqutaani aserornikuujuit igalaamerngit. Uha. Uha, vibe-ia uunga imaannerulaarpoq. Ii, kisianni soorpinerpoq ersivallaanngilaa qorsussuarmiittulli. Immaqa qorsussuarmi arlaannik soqavissimavoq. So. Tassa malunnarpoq taannartaa. Oqaannaraanni. Aamma uanga isumaqatigiippunga imaattoq. Tassa episode kingullermi qorsussuaq takusipparput. Tassani aamma oqaluuseraara ersinikuullunga. Taanna eqqumiilaarami, ilumuillumi oqarsinnaavunga taanna aamma malugalugu uanga. Kisianni kuina, wow. Misigisarpassuit sakkortut. Suu. Kisianni isiginnaagassi imaluunniit naatikullaliaq tullia iserfiginngilaata takutilaassagatsigu, qanormaa, isiginnaartitsisartut silarsuaaniinnerulaartoq. Nuannariugatsigu aamma isiginnaartitsisluta aamma nalunngilara illit sananikuusutit, qanormaa Kassasuk taavalu Herkulesi naapittut. Suu. Herkasuk. Herkasuk. Suu, aamma efterskolerlunga teaterertitsinikuuvugut qasseriarlunga pineq pingasoriarlunga sisamariarlunga. Susoqarpa, faktisk? Oqaluuseritallannikuugunarpat, eqqaamanngilara. Ja, tassa atuarama efterskolerama sanasussaagatta teaterstykke. Taava sanagatta Piraterasaakkui taava imerajuttuutitaavunga. Immaqa kalaalioriarama. Ilumut. Kisianni tassa immaqa takoreersinnaavarsi, soorlu isiginnaartitsisut nuannaraarput. Uanga, qanoq. Isiginnaartitsisartut naammassinikuuvunga Nunatta Isiginnaartitsisarfiani. I'm naturally a clown. He's naturally a clown. A crown clown. Crown clown. Kisianni taava ukua una sanasarput, qanormaa. Misiliineruvoq. Imaluunniit nuannisarlutalu misiliivugut. Immaqa nalunavianngilarsi una method acting. Method acting tassa imaappoq soorlu isiginnaartitsilluni rollimut isigivilluni. Soorlu inuttassaminut isigivilluni isertartut. Taanna qanormaa Stanislavskimik ateqarpoq teknikki, Stanislavski teknik. Immaqa tusaamasaanerpaata ilaanniippoq method actingertoq. Heath Ledger, The Dark Knightimi, Jokeriunermini. Unniagooq hotelværelseminut, hotelimini qaammat ataaseq imminut mattulluni. Qanoq, soorlu naniniarsukaa inuttaa sunaanersoq. Allattuariortarsimavoq, aa, imatut illartarpoq. I was like, imatut oqaluttarpoq, imaannerulaarluni, like, nassaariartorsimavoq taamatut. Inuppassuit soorlu taamaattarput, ingammik soorlu Hollywoodiunerusut filmini. Kisianni nalunnginnakku Bjarne isiginnaartitsinissaminut pikkorissuataartoq. Taava unammillernikuugakku, una tullia imaattoq, naatikullaliaq, Godfatheri parodeeratsigu. Taava Don Corleone. Ja. Naavoq. Don Kunuutimik atserlugu. Kisianni qanoq ippa taanna filmiliorlugu? Tassa malunnartarpoq iseraanni. Maasiasareerluni soorlu naareersoq. Suli taamatut ingerlaninnerusaartarluni. Paareerujoorami ussivisoorujussuarmi. Takujumaarpassuunersoq kisianni filmiliorluta imaasiva ataasiaq. Uanga quiartulaariarlunga. Taamaaliugunarputit. Kisianni qilanaarpugut. Immaami ingerlatiinnartuugutsigu. Nuannisarisi. Nuannisarisi. Avaasiorsinnaanngilanga. Sumilluunniit tunissavakkit. Ukiorpassuit nalunngisarinikuuakkit aatsaat ulloq manna tikillugu aperivarma ikiortissarsiorlutit. Eqqaamanngilara qanoq kingullermi kaffisoriartoqqunikuuneranni. Aali nuliannguara qitornatuannut tigummiartigisoq. Kisianni Frankiulaartoq ikinngutigiinnissaq pingaartinngilaq. Ersigiinnarpugut una akiitsoqalernissaq. Artimi ajorsarusunnginnama. Paasivakkit Paradis danske spillimi nassaaraat. Eqquinnaaneq, ajugaaneq, ajorsarnerlu aqqusaarlugit aningaasarsiorluarputit. Uanga ikinngutitut amigaatiginikuunngilarma, maannakkulli akerputit. Don Kunuuti naapertuilluarnermi qinuvunga, tuninnga. Kisianni ataqqinninneq tunuliaqutiginngilaq. Ikinngutigiinnissaq neqeroonngilaq. Tigummiartitulluunniit taaneq ajorparma. Illit nuiserputit panima apersortinnerata nalaani otserniarlutit aningaasanik qinullutit. Naapertuilluarneq qinnutigaara. Naapertuilluarnerunngilaq. Suli kasiinorsinnaavutit. Taavami Eurojackpoternissannut tuninnga. Qaa tuninnga. Berthelsen, Berthelsen. Sunikuugakkit una taama ataqqinnissuseqanngitsigisumik pissusilersorfigiginngu. Ikinngutitut aggersimaguit taava ulloq manna tikillugu aajatuulluta arsartut isiginnaarsimasinnaagaluarpagut. Illit unneqqarissuagut akaalersorsimaguit uanga aamma akaarilersimassavakka. Taava ajugaaqatigiissagaluarpugut. Ikinngutigilinnga. Tigummiarti. Tassa taama. Ulloqarumaarpoq. Neriuutigissavara ulloq taanna takkunnavianngitsoq. Aggersariarlutit suli aggerumaarpakkit. Maannakkulli una naapertuilluarnertutut tunissutigivara panima apersortinnerata nalaani. Makkaratta. Biiliaakkit erfalasut piareersarlugit nillialerpugut. Manchesterikkut ajugaapput. Tigummiarti. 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 Kakkaak. Ajugaagaangamik. Suu. Arsartuni. Ja. Sumi tamaani biilerujoorlutik. Tuut, tuut. Tuut, tuutserujoortarlutik. Suu. Alright. Sapernalaarpoq. Sapernalaarpoq. Ingammik utoqqaanani. Utoqqaanani. Naluara maluginerissi, ukortai soorlu pualalaartukusiupput. Suunuku? WC-pappiaqqanik aggiussisimalluni ikkoqquga. WC-pappiaqqat masutsilaariarlugu oqarfiga. Ikuatiniakkit qanungaarluni, kanungaarluni. Massakkut qiseqattaartariaqarlugu. All right. Ja. Okay. Qujanaq isiginnaarassi. Qujanaq isiginnaarassi. Sanaagut. Ghost Riders episode kingulliugallarpoq maannakkut. Sanaqattaarumaarpugut, aamma qilanaarpugut takunissaa taakkua tamassi nassiussasi. Nassiussinikuunngikkussi, imaluunniit puigorsimagussiuk nassiussinissarsi. Nassiussiniarisi, tuavi, takuniassavagut. Suu. Qilanaarsuataartarpugut. Taava amerlanerusunik sanasinnaanngussaagut nuannarigussigit. Taava aliortoq uterfigisinnaavara. Ila. All right. Qujanarsuaq. Tak for i dag. Tak for i dag.